Перво Верх-Иньваись челядь садлӧн база вылын, а сэсся Белоевскӧй челядь садын чулаліс «Этнокультурное образование детей в условиях этнокультурной среды в соответствии с ГОСТом дошкольного образования» нима конференция. Кудымкарскӧй районын образованиеись уджаліссез и дошкольнӧй работниккез висьтасисӧ и мыччалісӧ, кыдз нія велӧтӧны этнокультурнӧй компонент. Абу пон, абу кань, эн кузьлусӧ таракан, усттэзнас варӧтӧ, таланнез лыддьӧтӧ и думайтӧ: это кин, это ме Лопасин. Деда, лок сьӧрті тіялам, васильканэз кыслам и горӧтам: «Но-ко, скач, тэ гынит меным сач, да гыняйтам дыр и дыр, кыдз сэтшӧм оз быр». Коми-пермяцкӧй кыв вылын кывбуррез кокнита висьтасисӧ и роч челядь. Эта лоис уджлӧн показательӧн. Дошкольнӧй средаын торйӧтчисӧ уджаліссез. Нія зорӧтӧны кыв да культура дынӧ интерес и радейтӧм тыра мераӧн, учӧт возрастсянь. Велӧтӧмлӧн методдэзӧн да асланыс профессиональнӧй кужӧммезӧн педагоггез торйӧтчисӧ коллегаэзкӧт и пыдынсьӧтісӧ тӧдӧммез. Хорошо, молодцы. Так, теперь давайте поднимемся. Коми-пермяцкӧй орсаннэз вылын орсӧм бӧрсянь сразу пондісӧ велӧтны народнӧй танеццез, кӧднӧ йӧктыны велӧтіськӧт бура велалісӧ ни белоевскӧй челядь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Дошкольнӧй учреждениеэзісь уджаліссез мыччалісӧ бур уджалан опыт. Тыдаліс, что дошкольнӧй образованиеын этнокультурнӧй образование зорамӧ пыдына, а шогмӧ велӧтны челядьӧс ӧтлаын ай-маммезкӧт и, конечно же, образовательнӧй программаӧ пыртӧм национальнӧй компонент пырйӧт. У нас обучение проводится во всех детских садах района. 40% образовательной программы — это реализация национально-регионального компонента. Многие дети всё же как бы коми-пермяки по национальности, но не владеют коми-пермяцкой речью. Но тем не менее мы сегодня увидели использование малого фольклора непосредственно образовательной деятельности с детьми. И увидели и услышали, как дети на чистом коми-пермяцком языке проговаривают считалки, потешки, поговорки. И то же самое мы вчера увидели на базе детского сада села Верх-Иньва в исполнении детей старшего дошкольного возраста детского спектакля, переведённого на коми-пермяцкий язык, и в исполнении, значит, на коми-пермяцкой речи детского спектакля «Курочка Ряба». Итоговӧй конференция коста Кудымкарскӧй районын челядь саддэзісь уджаліссез велалісӧ ӧтамӧдсянь эшӧ буржыка уджавны направлениеын, кӧда Коми-Пермяцкӧй округын вӧлі и лоӧ перспективнӧйӧн, тӧдчанаӧн да коланаӧн челядь понда. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести», Кудымкар.